aftur á Sally Valley 2026. Mjög okkar. Í gær var það umfyllur. Núna förum við inn í djúpulaugina. Það beint útsláttur. Þannig að allt undir. Fyrstu leikinni núna klukkan 10 í 256 manna úrslitum. Þegar fjórða og fimmta sæti bætast. Sigurvegari þar í þeim leik í 128 manna úrslit og mætir fyrsta sætinu í einhverjum öðrum liði. Heyrðu, þeir eru einvíglega regla. Ef þið tapir leik, viljið gera fyrir mig og Arna og Darra að skrifa leikinn sem kemur á eftir. Því annars stendur í alveg brassi og að þið fara úr húsi. Þið megi okkar svona 5 mínútur til að kæra ykkur niður eða tapi. En reglan sem ég hef þið sjálf, ég skrifa til að gleyma. Þannig ég er búinn að skrifa og er búinn að gleyma í tapaði. En annars erum við bara nokkuð þinn á takki. Við ætlum að reyna að halda þessum tímasetningum sem við erum hérna á skjánum og sem koma á síðan okkar í gær. Og ég ætla að vonast til að það haldi. 16 liða úrslit og undanúrslit hjá konum eru áætluð klukkan 2 hér í Gryfjunni. Þannig ég hveti ykkur til að fylgjast með þeim leikjum. En það eru leikinni sem að ráða því hvaða keppendur stíga á stokk. Ég er á sviðinu klukkan 7 í kvöld. Ef einhverjum vantar miða í kvöld, þá getur hann komið til mín. Við reynum að redda því, Dóri sagði það áðan. Við reddum keppendum. Barinn er opinn, fjórkortin, það er nóg til að þeim, 5 og 5. Annars segir ég bara game on. Já, það kom athugasemd í gær, klukkan 1:30 í nótt á fundur. Eigið áfengi, það er bara bannað henni. Þannig að ef einhver er að taka með sig kaldan eða einhver pela af einhverju víni sem er ekki á barnum, þá hendum við bara niður næst. Það er lokað viðurum. Það er heldur líka af þessu í gær. Það er leiðilegt. Því Dóra og Mari eru búin að gera það sjálf frábæra fyrir okkur, frábæra þjónustu og þau eru gott fólk. Þannig vinsamlegast ekki komið eigið áfengi hingað inn. Ok? Þá segir bara game on og gangi lögum frítaga á einn í dag.
Úlrik gengur í gegn og það sama í gegn, það 15 umferðir og það veitum ekki lókin á Búlum og Sigurður fyrir það. Let's go!
Ríkharður Garðarsson á spjaldi 19. Núna.
Ragnar Kristmundsson, spjall 5. Ragnar Kristmundsson, spjall 5.
Orri Arason, skrifar Skellti, 29. Vikti Helgason, Borð 8, skrifar.
Svanner, Johan Svanner, från Alta. Det ser man bara Alta. Viktor Gallarsson. Stjärnstjärna. Viktor Gallarsson, stjärnstjärna 8. Viktor Gallarsson, stjärnstjärna 6.
annar leikur hérna. Má ég pissa það? Það er skakfyríkurinn, það mest að ég hélt með honum með það áðan. Getur þú gert það áfram? Ég ger það bara áfram. Sigurður Helgi Brynjólfsson, skrifa á 16. Ég er bara tilbúið í það.
Sitta till med mig, så sitter du och kör. Är du
Annual page, birthday. Annual page, birthday.
Thank you.
Jæja, það er lokaviðurum. Það er að finnast þetta dósir af áfengi sem er ekki sett á barnum ennþá. Þannig ég ætla bara að biðja þá sem eru að koma með áfengi hérna inn sem er ekki sett á barnum. Síðasta viðurum, við þurfum að henda fólki út.
Þegar það byrja þá sem er það í 36 manna í ástundum þá byrja ekki að skrifa þetta í klukkan þegar þannig að hlusta.
síðustu leikir í fannstæðbyggarnum að klárast. Þannig að við erum bara tilbúin á ykkar skjálti og það segir bara game on og svo byrja 16 manna úrslitin klukkan 2.
Birgir, kom skrifa á klukkan 2.
ekki nú. Nú að fara að hefja leik í 16 manna útslætti á körnunum. Það eiginlega senkun á konunum, þannig hægt fyrir að aðeins setna í svo 100.000 leikum í Gryfjunni. Það er þessi klára á körnunum, þetta alveg leikir núna, eins og búið að vera allt mótið. Það er mikið undir, en sættir hér á stólasviðum í kvöld. Húsið opnar klukkan 6. Leikir hefjast klukkan 7. Þannig að það er hægt í því að það er alveg framförðum stemming hérna í kvöld. Það er óvænt atriði og ég get eða samt á þessu kvitt að það er öllum samtæðin í kvöld. Þannig ef einhver ekki með miða þá getur fótt í vín að við erum að redda ykkur. Það er að segja kempulur, en annars fyrir ekki að ekki ykkur að vera fyrir. Í 16 manna karla, ég ætla að fara á yfir í leikina. Þannig að þeir sem hafa áhuga að koma hérna niður í Gryfju og fylgst með leikjum á spjaldi 5 er Björn Leon og Gunni Hó. Spjaldi 6 er Halli Egils og Matti Mattius. Spjaldi 7 Alexander Veigar og Margeir Rúnarsson. Spjaldi 10 Viðar Laddinsson og Fannar Freyr. Okkar maður Vindir Vald, eins og einhver sagði. Svona Halli Birgis og Ægir Eyfjörð á 11. Dalvíkingur Nái, Ægir, spjaldi 12. Það er herra Skóföð, Kjartan Sigurðsson, hann er komið 16 og mætir mána á henda frá Opnarhöfði. Hendir Eygur til að fylgjast með. Og 13, það eru Bissur, Hörður Þór og okkar uppáhalds Vítor Charrúa. Spjaldi 14, okkar einsæmi Mattias Örn Friðriksson og Jón Bjarni. Það var upptalið. Við byrjum þetta 8 mínútur, slæðinu 2, skrifarar, yfir og klára. Þetta er alveg parti. Game on! Gefum gott á. Svo eitt uppbót, Russ Bray og John McDonald. Þeir ímyndust aðeins í skóðabóðunum, var það svolítið kósi, en þeir koma klukkan 3 og verða til 4 og verða einn á það sem að þessi 2 spillar eru á stiganum, hjá barnum sem í raun og veru lokðaður. Þannig endilega komið og fáið þér áðurtum á einhvern varning og mynd.
Þetta